מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס' עמוד ב'. לאמיר נעמען פערצן שורות פון אויבן, תניא ר' שמעון בן יוחאי אומר. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן די כהן וואס וויל חתונה האבן, ער דארף אכטונג געבן, ער קען נישט נעמען יעדע פרוי. א גרושה דאס קען ער נישט נעמען, א חלוצה קען ער נישט נעמען, א ממזרת קען ער נישט נעמען, כהן גדול אפילו א אלמנה קען ער נישט נעמען, דאס הייסט ער מוז גאר שטארק אכטונג געבן. די שאלה איז וואס איז מיט גרים? ער וויל נעמען א גיורת. איז למעשה די גיורת האט א שטיקל פראבלעם מיט זיך. זי איז בחזקת זונה, היות אלס גויטע ווייס איך דאך נישט פונקטליך וואס זי האט געטון, האט זי די חזקה אז זי איז א זונה, און פאר דעם די הלכה איז, א כהן קען נישט חתונה האבן מיט א זונה, און אויב אזוי קען ער נישט חתונה האבן מיט די גיורת. די שאלה איז אבער ווען איך האב דא א גיורת וואס איז ווייניגער ווי דריי יאר אלט. היות די ביאה פון א קליין קינד הייסט דאך נישט קיין ביאה, און ווילאנג זי איז נאך אונטער דריי יאר אלט מיט איין טאג הייסט די ביאה נישט קיין ביאה, אויב אזוי לכאורה די חזקה וואס איך האב דא, דאס האב איך נישט ביי אזא קליין קינד, און אויב אזוי לכאורה די כהן קען חתונה האבן מיט זי. און פאר דעם זאגט טאקע ר' שמעון, תניא ר' שמעון בן יוחאי אומר, גיורת פחותה מבת שלש שנים ויום אחד, כשרה לכהונה, איז זי כשר פאר די כהונה. די פראבלעם איז דאך די חזקת ממזרות, דא איז נישט דא קיין חזקת ממזרות. אויב אזוי זאלסטו וויסן, יעדער כהן, including די כהן גדול, קען נעמען אזא קליין קינד און גיין חתונה האבן מיט זי. און איך וועל דיר נאך ברענגען א ראיה פון א פסוק. ביי די מלחמת מדיין שטייט דארטן שנאמר וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר החיו לכם. דאס הייסט, די אידן נאכדעם וואס מען האט מנצח געווען מדיין, מען האט גענומען נקמה מיט זיי, וואס זיי האבן דא געטון מיט די מיידלעך וואס זיי האבן אריינגעשיקט צו כלל ישראל, איז יעצט וואס מען האט אויסגעהארגעט גאנץ מדיין, נאר מען האט צוריק געברענגט געפאנגענע, עטליכע פרויען וואס מען האט זיי צוריק געברענגט, האט מען זיי געברענגט צו משה רבינו און געפרעגט משה רבינו וואס טוט מען מיט זיי? האט משה רבינו געזאגט זאלסטו וויסן אזוי, וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר, ווילאנג ס'האנדלט זיך דא מיט א טף באנשים וואס קיין מאן האבן זיי נאכנישט געהאט, דעמאלס החיו לכם אזא סארט פרוי, אזא סארט מיידל דאס קענסטו האלטן. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, והרי פנחס עמהם, פנחס איז דאך געווען מיט זיי, און נו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווי לאנג זי האט נאכנישט געוואוינט מיט א מאן קען איך זי נעמען. אויב אזוי וויל ער זאגן זאלסטו וויסן, יעדע קינד וואס איז אונטער דריי יאר אלט, פשט איז מ'האט דאך קיינמאל נישט געוואוינט מיט זי, ווייל אפילו ס'איז געווען דא א ביאה, די ביאה פון א דריי יעריגע קינד דאס הייסט נישט קיין ביאה, און אויב אזוי געזונטהייט די כהן וועט זי נעמען, געזונטהייט קענסטו זי גיין נעמען. נאר פאר מ'האט אביסל בעסער מסביר זיין א שיטת רבי יוחנן, שיטת רבי שמעון, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז דא אבער א דעה חולקת. ורבנן, זיי האבן געהאלטן, לעבדים ולשפחות. ביסט גערעכט טאקע די תורה זאגט מיר החיו לכם, אבער ווער זאגט מיר וואס איך קען טון דערמיט? דו ר' שמעון האסט אנגענומען, אה דו קענסט חתונה האבן מיט זיי. זאגן רבנן ווי חתונה האבן? ס'שטייט נישט קלאר אין פסוק חתונה האבן, דו קענסט זיי נוצן פאר עבדים ושפחות. לכאו' די ווארט עבדים איז אביסל שווער, ווייל מ'רעדט דא אלעס פון מיידלעך, so די הייסט די קענסט זיי נעמען פאר שפחות, און שפעטער דורך דעם וואס זיי וועלן חתונה האבן, וועלן זיי האבן עבדים, עס האבן עס האבן חברה וואס וועלן ארבעטן פאר דיך. אבער רבנן זאגן צו ברענגען א ראיה פון דא אז מ'קען חתונה האבן מיט זיי, און נאך מער פנחס איז געווען צווישן זיי, און פון דא וועסטו לערנען זאלסטו וויסן יעדער כהן קען חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, אויף דעם זאג איך דיר ניין דאס קלאפט נישט. נאר די גמרא פרעגט, לכאורה אי הכי בת שלש שנים ויום אחד נמי. אז דו קוקסט דא אריין אין פסוק, די תורה געבט נישט קיין עידזש. די תורה זאגט מיר נאר זאלסט וויסן וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר. דאס הייסט די criteria דא איז, יא געהאט א מאן, נישט געהאט א מאן, געוואוינט מיט איינעם, נישט געוואוינט מיט א מאן. און מילא וויל איך אביסל בעסער פארשטיין א שיטה ר' שמעון. דו זאגסט מיר ס'האט צוטון ביז די דריי יאר, יא, זייער ביאה נישט קיין ביאה קענסטו זיי נעמען. און וואס איז ווען איך האב אביסל עלטער, און איך ווייס קלאר זי האט נאכנישט געהאט קיין מאן, לכאו' פון דעם פסוק איז משמע אז מען קען וואוינען מיט אזא סארט מיידל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. זאלסטו וויסן כדרב הונא. לאמיר דיר ברענגען שיטת רב הונא, לאמיר דיר ברענגען רב הונא וואס ער האט בכלל מסביר געווען די גאנצע פסוק דא, און נישט נאר די פסוק די פסוקים דארטן, און לפי דעם וועסטו שפעטער פארשטיין אז די גאנצע וועג ווי דו האסט אנגעקוקט די פסוק, זאלסטו וויסן אז עס איז אינגאנצן פאלש געלערנט. ער זאגט אזוי, דרב הונא רמי, רב הונא האט דא געפרעגט א סתירה אין די פסוקים, כתיב, אז דו קוקסט א פסוק פארדעם שטייט דארטן כל אשה יודעת איש למשכב זכר הרוגי. דאס הייסט, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, משה רבינו רעדט צו די סאלדאטן וואס האבן צוריקגעברענגט די אלע פרויען, זאגט ער אזוי, וכל אשה, אשה מיינט לכאורה די adults, יודעת איש למשכב זכר, וואס זיי האבן שוין געוואוינט מיט א מאן, דעמאלס הרוגי זיי זאלסטו גיין אויסשעכטן, זיי זאלסטו גיין הרג'נען. אין אנדערע ווערטער, ווען ס'קומט צו adults, ווען ס'קומט צו אשה, גיי קוקן דארטן האט זי געוואוינט מיט איינעם האט זי נישט געוואוינט מיט איינעם, אז זי געוואוינט מיט איינעם איז הרוגי, האט זי נישט געוואוינט מיט איינעם דעמאלס זאלסטו וויסן קענסט זי האלטן ביים לעבן. קען איך אבער מדייק זיין פון דא, ווען איך זאל רעדן פון קינדער, דארטן בכלל קוק איך נישט יא געוואוינט נישט געוואוינט, ס'איז נאר ביי די אישו וואס דארטן קוק איך, אבער ביי קינדער קוק איך בכלל נישט. אבער אויף דעם זאגט ער קוק אהער, די פסוק למעשה זאגט אונז, כל אשה יודעת איש למשכב זכר הרוגי, קען איך דאך מדייק זיין, הא אינה יודעת, קיימי, דעמאלטס קענסטו האלטן. איי זי איז א פרוי? יא כ'ווייס, אבער זי האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט א מאן, קענסט זי האלטן. מכלל, קען איך דא אבער יעצט מדייק זיין, דהטף בין ידעי בין לא ידעי קיימי, קען איך אבער מדייק זיין ווען מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, ביי קינדער, דארטן גייט מען נישט אן יא ידעי נישט ידעי, זיי האבן יא געוואוינט מיט איינעם נישט געוואוינט מיט איינעם, קינדער קענסטו אייביג האלטן, די פראבלעם איז נאר ביי אשה דארט דארפסטו בודק זיין. פרעגט רב הונא קוק אבער ווייטער די נעקסטע פסוק, וכתיב אין פסוק שטייט וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר החיה לכם, איין מינוט, דא רעדט מען יעצט פון די קינדער וכל הטף באנשים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אך קוק אויך דארטן, אשר לא ידעו משכב זכר, די קינד, אה דאס האט אויך נישט געוואוינט מיט א מאן, דעמאלס החיה לכם, דעמאלס קענסטו עס נעמען פאר דיך. קען איך דאך מדייק זיין, הא ידעו, אבער אויב די קינד האט יא געהאט שוין א מאן פארדעם, זי איז געוואוינט מיט איינעם פון פארדעם, איז הרוגי זאלסטו גיין הרג'נען דעם קינד. יעצט בין איך שוין אינגאנצן צומישט. די ערשטע פסוק האט נאר מחלק געווען ביי adults, אבער קינדער זאלסטו וויסן ס'איז אלעס פיין און וואויל. די צווייטע פסוק זאגט מיר ניין ביי קינדער דארפסטו אויך גיין בודק זיין. זיי בודק די קינד, האט זי שוין געוואוינט מיט איינעם האט זי נישט געוואוינט מיט איינעם. אויב אזוי לכאו' וואס טוט זיך דא איז דאס נישט קיין סתירה אין די פסוקים? נאר וואס זאגט רב הונא זאלסטו וויסן, דו האסט פאלש געטייטשט דעם פסוק. הוי אומר דו דארפסט לערנען אזוי, בראויה ליבעל הכתוב מדבר. די פסוק רעדט נישט דא, ווען די תורה זאגט מיר אשר לא ידעו צו יא ידעו, מיינט נישט זיי א בודק, האבן זיי געוואוינט האבן זיי נישט געוואוינט. ווייל דעמאלטס ביסטו גערעכט איז דא א מורא'דיגע סתירה. ווען די תורה זאגט מיט דאס ווארט ידעו מיינט עס צו זאגן, איז זי ראוי? איז זי איינער וואס איז אין די עידזש וואס זי קען וואוינען מיט איינעם? איז זי ראוי צו האבן א ביאה? אויב זי איז ראוי צו האבן א ביאה זאלסטו וויסן, גייט מען יעצט נישט אן ווי וואס און ווען. און פאר דעם לאמיר איבערלערנען די גאנצע פסוק. די תורה זאגט אונז וכל אשה יודעת איש. וואס מיינט דאס? ווען זי איז א פרוי וואס איז יודעת איש, זי איז ראוי צו האבן שוין א מאן. אה, וועלכע עידזש איז דאס? פון דריי און ווייטער. אין אנדערע ווערטער, דו האסט דא א מיידל וואס איז דריי און העכער, גייט נישט אן זי האט יא געוואוינט נישט געוואוינט, זי איז יודעת איש, זי איז ראוי צו גיין וואוינען מיט א מאן, זי איז שוין אין די עידזש, זי איז שוין דריי און העכער, זאלסטו וויסן הרוגי אזא קינד דארף מען הרג'ענען. וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר, אויב האסטו אבער א קליין קינד, וואס מיינט אשר לא ידעו, נישט זיי האבן נישט געוואוינט, נאר זיי זענען נאך נישט ראוי, אין אנדערע ווערטער זיי זענען נאך ווייניגער ווי דריי יאר אלט, אזא קינד זאלסטו וויסן החיה לכם, אזא קינד קענסטו האלטן. און אויב אזוי זאגט מיר די פסוק זייער קלאר א עידזש, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, ווען רבי שמעון האט מיר געזאגט זאלסטו וויסן, אונטער דריי יאר דאס הייסט נישט קיין ביאה און פארדעם זאלסטו וויסן, קען זי חתונה האבן צום כהן. אוודאי דאס שטייט טאקע אין פסוק. היות די תורה זאגט מיר וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר, פארשטיי איך אה שלא ידעו מיינט צו זאגן זיי זענען נישט ראוי, זיי זענען בכלל נישט פעאיג צו דעם, ווער איז דאס אונטער דריי יאר אלט? ווייל זייער ביאה איז נישט קיין ביאה, און אויב זייער ביאה איז נישט קיין ביאה, אויב אזוי זאלסטו וויסן געזונטהייט, אין הכי נמי דא אלס כהן האט מען געקענט חתונה האבן, ווי פנחס איז נאך געווען דארטן האט ער געקענט חתונה האבן, אויב אזוי אזוי ווי דארטן זעה איך אז די כהן האט געקענט חתונה האבן, זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן אין יעדן פאל, די כהן קען חתונה האבן מיט א קינד וואס איז ווייניגער פון דריי יאר אלט, איי זי איז א גיורת, איי חזקת זונה, תירוץ איז ניין איר ביאה איז נישט קיין ביאה האט זי נישט די חזקה און פארדעם קען מען חתונה האבן מיט זי. אויף דעם לייגט די גמרא צו, תניא נמי הכי, אונז האבן דאס אויך געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז וכל אשה יודעת איש, וואס מיינט עס, הגם ס'שטייט יודעת איש, מיינט עס בראויה ליבעל הכתוב מדבר, מ'רעדט נישט דארטן צו זי האט יא געוואוינט נישט געוואוינט, נאר איז זי ראוי, איז זי די עידזש אז זי וואלט געקענט וואוינען מיט איינעם. און אויף דעם קלערט די ברייתא כאילו אתה אומר בראויה ליבעל, דו זאגסט מיר די פסוק רעדט אין א פאל פון ראויה ליבעל, או אינו אלא נבעלה ממש, אפשר דארף מען אויסטייטשן די פסוק ווי מען האט עס געלערנט אין הוה אמינא, יודעת איש, זי האט געוואוינט, זי האט נישט געוואוינט, נישט זי איז ראוי. און אויף דעם זאגט די ברייתא, כשהוא אומר למעשה שטייט דאך די נעקסטע פסוק וכל הטף באנשים אשר לא ידעו משכב זכר, איז דאס דאך א סתירה, און ממילא ווי קען איך דא האבן די סתירה אין די פסוקים? נאר הוי אומר בראויה ליבעל הכתוב מדבר, כדי איך זאל נישט האבן די סתירה וואס מ'האט פריער דערמאנט בשם רב הונא, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, טויש דעם פשט אין דעם פסוק, אדער נישט חס ושלום נישט טוישן דעם פשט, טויש דעם טייטש וואס דו האסט פארשטאנען די פסוק רעדט פון. ווען די תורה רעדט פון יודעת מיינט מען נישט צו זאגן האט זי געוואוינט האט זי נישט געוואוינט, נאר די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך קוק איז זי ראוי צו האבן א ביאה צו איז זי נישט ראוי, און אויב איז אוודאי די סתירה אין די פסוקים איז נישט דא דא קיין סתירה. נאר די גמרא פרעגט יעצט אן אינטערעסאנטע שאלה, די גמרא פרעגט מנא ידעה? דו ווייסט וואס איך דארף יעצט גיין מחלק זיין? א קינד אונטער דריי יאר אלט, אדער בעסער געזאגט ביז צו דריי יאר אלט מיט א טאג, אה, דאס איז א כשר'ע קינד, יא, דאס קענסטו לאזן לעבן. העכער פון דאס, הרוגי דארפסט עס אלעס הרג'נען. נו, ווי ווייס איך יעצט? קינדער דרייען זיך דא, איך ווייס עפעס ווי אלט די קינד איז? איך ווייס עפעס פונקטליך וואס ווי ווען? וויאזוי קען איך עס בודק זיין? איז אמר רב חנא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, א זייער פשוט'ע פאטענט, העבירם לפני הציץ, מען האט זיי דורכגעפירט אלע ביי די ציץ, כל שפניהם מוריקות, יעדער וואס זייער פנים בנס האט זיך געטוישט מוריקות, איז דעמאלס בידוע שראויה ליבעל, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז א מיידל וואס איז ראויה ליבעל, זי איז שוין צו אלט, זי דארף מען גיין הרג'נען. כל שאין פניה מוריקות, אבער א מיידל וואס איז נישט געווען פניה מוריקות, בידוע שאינה ראויה ליבעל, ווייסט אה דאס איז א קינד וואס איז נישט ראוי ליבעל, דאס איז א קינד אונטער דריי יאר אלט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דעם קינד קענסטו האלטן ביים לעבן. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, אז מען רעדט שוין פון די פנים מוריקות, זאגט א אינטערעסאנטע זאך, סימן לעבירה הדריקון, אז דו זעסט אויף א מענטש הדריקון, דו זעסט די מחלה, אביסל אויפגעבלאזענע פנים, די קאליר האט זיך געטוישט, זאלסטו וויסן, דאס האט צו טון מיט טון אן עבירה, און די עבירה מיינט מען אייביג די עבירה פון זנות, דאס הייסט צו זאגן אז זאלסטו וויסן די צוויי זאכן זענען מקושר צוזאמען, און אזוי ווי דא האט מען טאקע בודק געווען איז זי שוין ראוי לביאה איז זי נישט ראוי לביאה, איז אויך זאלסטו וויסן, סימן לעבירה, דאס איז הדריקון. דערציילט די גמרא אז כיוצא בדבר אתה אומר, זאלסטו וויסן, מען זעט א ענליכע זאך וואס איז געשען דארטן ביי די מעשה פון פילגש בגבעה. ס'איז געווען דארטן די פילגש וואס איז געווען דארטן אין שבט בנימין, זיי האבן איבערגענעכטיגט דארטן, און חברה פון שבט בנימין האבן זי געזען, און מ'האט זי בועל געווען איינס נאכן צווייטן, און דורך דעם למעשה איז זי געשטארבן. איז כלל ישראל האט פארלאנגט פון שבט בנימין, שיקטס ארויס די חברה, שיקטס ארויס די מענער, און מ'דארף זיי גיין מסדר זיין, מ'דארף זיי דן זיין, ווי קען ווי קען זיי טון אזא שרעקליכע זאך? שבט בנימין למעשה האט protected די מענער, און דורך דעם כלל ישראל האט זיך צוזאמגענומען, און כלל ישראל האט מחליט געווען, מ'דארף מסדר זיין דעם שבט. היות זיי האבן גארנישט געטון אזא שרעקליכע מעשה, זיי טוען גארנישט, מען דארף מסדר זיין דעם שבט. האבן זיי געהאלטן מלחמה מיט דעם שבט. נאר זיי האבן אויך געמאכט א שבועה, חוץ דעם וואס גאנץ כלל ישראל וועט צוזאמקומען און מען גייט דא מסדר זיין דעם שבט, האבן זיי אויך געמאכט א שבועה אז מען גייט נישט געבן פון די אייגענע פרויען צו שבט בנימין. דאס הייסט אונזערע טעכטער גייט מען נישט איבערגעבן צו שבט בנימין. איז געווען דארטן איין פלאץ וואס איז געווען יושבי גלעד, וואס נישט נאר זענען נישט געקומען העלפן דארטן בשעת מ'האט געמאכט די מלחמה, נאר מער ווי דאס, א חלק פון די שבועה זענען זיי אויך נישט געווען. זיי האבן איגנארירט די גאנצע מעשה. איז למעשה ווען כלל ישראל געוואר געווארן אז, וואס, דא האסטו יושבי גלעד, גאנץ כלל ישראל fight דא אקעגן בנימין און זיי פשוט איגנארירן די גאנצע מעשה, זיי קומען נישט העלפן די מלחמה, זיי קומען נישט מאכן די שבועה, איז האט מען דא געהאט א מורא'דיגע טענה אויף זיי, און מ'געגאנגען זיי אויסהרג'נען. אבער למעשה מ'האט באמערקט נאכדעם וואס מ'האט שוין מנצח געווען מיט שבט בנימין, אז ס'איז דא דארטן חברה למעשה וואס זענען געבליבן, און זיי האבן נישט מיט וועם חתונה צו האבן, ווייל גאנץ כלל ישראל האט דאך געמאכט א שבועה אז קיינער גייט נישט געבן פון זייערע טעכטער צו שבט בנימין, איז מ'האט נישט געוואלט די גאנצע שבט זאל ווערן אויסגעהרג'עט, ס'הייסט זאל גארנישט בלייבן פונעם שבט, איז זאגט די פסוק וימצאו מיושבי יבש גלעד, מ'האט געטראפן דארטן פון יושבי פון די פון די באוואוינערס פון יבש גלעד האט מען געטראפן דארטן ארבע מאות נערה בתולה אשר לא ידעו איש למשכב זכר, וואס די זענען נאך אלץ געווען בתולות, און די 400 פרויען האט מען יעצט גענומען, מען האט זיי געברענגט צו שבט בנימין. היות די יושבי גלעד זענען נאך נישט געווען קיין חלק פון די שבועה, האב איך זיי געקענט נוצן און מען האט זיי אריבערגעשיקט צו בנימין, אז זיי זאלן חתונה האבן מיט בנימין, און די רעשט פון די יושבי גלעד זיי האט מען אויסגעהארגעט. יעצט למעשה דארטן ווייטער שטייט אין פסוק. אז מען האט געטראפן דא די 400 בתולות, ווי קען איך טון אזא סארט זאך, ווי ווייס איך אזא סארט זאך, און אויף דעם פרעגט די גמרא דארטן אויך, מנא ידעי, פון ווי האט מען געוואוסט ווער איז יא א בתולה ווער איז נישט קיין בתולה? איז אמר רב כהנא האט רב כהנא געזאגט אז הושיבם על פי חבית של יין, מען האט גענומען די מיידלעך, מען האט זיי געזעצט אויף א חבית של יין, און ברעילה ריחה נודף, בתולה אין ריחה נודף, וואס איז געווען איז היות דו ביסט דאך א בתולה, איז אויב אזוי די רחם איז שוין אפן, איז די שמעק פונעם וויין גייט דורך דעם גוף און עס קומט ארויס פונעם מויל. האט מען געזען איין מינוט, ווי קען זיין די שמעק קומט ארויס דורכן מויל? אה, די הייסט איז דיין רחם איז שוין אפן. אה, דיין רחם אפן הייסט דו ביסט שוין מער נישט קיין בתולה, אויב אזוי זיי האט מען געהארגעט. די וואס האבן זיך געזעצט אויפן פאס און עס איז נישט געווען ריחם נודף פונעם מויל ארויס, פשט איז זייער רחם איז נאך פארמאכט, אה, דו ביסט א בתולה, און זיי האט מען גענוצט און זיי האט מען געשיקט צו בנימין. נאר פרעגט די גמרא ונעבירנה לפני ציץ, וואס דארף מען מאכן אזא סארט זאך? ס'איז בעצם גאנץ א מיאוס'ע זאך, מען נעמט די מיידלעך מען זעצט זיי ארויף אויף א פאס, ס'איז נישט קיין צניעות'דיגע זאך, ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, א בזיון פאר זיי, וואס האט מען נישט גענוצט די ציץ? פיר זיי דורך די ציץ, און ציץ זאל זאגן קוק הער אזוי ווי די נס וואס איז געשען דעמאלס ביי מדין, זאל איך דא אויכעט איבערמאכן. און אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא בריה דרב נתן, לרצון להם כתיב. די תורה זאגט אונז ביים ציץ, והיה על מצח אהרן, און ווי די פסוק ענדיגט דארטן, והיה על מצחו תמיד, לרצון להם לפני ה'. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, היות די תורה זאגט מיר לרצון, דאס מיינט צו זאגן לרצון ולא לפורענות. און מילא דא גיי איך עס נוצן לפורענות, דא גיי איך דאך הרג'נען די מיידלעך וואס איך זעה די ציץ זאגט מיר עדות נישט קיין בתולה, דאס וויל איך נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן לרצון ולא לפורענות האב איך נישט געוואלט נוצן דעם ציץ. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי במדין נמי, אין מדין איז דאך אויך געווען די זעלבע זאך, מען האט דאך גענוצט אין מדין דעם ציץ צו אויסהרג'נען די מיידלעך וואס איך ווייס זענען שוין געווען העכער דריי יאר אלט. אמר רב אשי זאגט רב אשי, להם כתיב, להם לרצון ולא לפורענות, היות די תורה זאגט מיר לרצון להם, ווער איז די להם? צו כלל ישראל, פאר כלל ישראל קען די ציץ נאר דינען לרצון, און מילא גיין נוצן פאר כלל ישראל פאר די אידישע מיידלעך גיין נוצן דעם ציץ, אה מען גייט דיך הרג'נען, דאס קען איך נישט טון. אבער לעובדי כוכבים אפילו לפורענות, עובדי כוכבים פאלן דאך נישט אריין אינעם דין פון להם, און אויב זאלסטו וויסן דארטן קען איך עס נוצן אפילו לפורענות, קען איך נוצן דעם ציץ, און דאס האט מען טאקע געטון אין די שטאט מדין. אמר רבי יעקב בר אידי, זאגט רבי יעקב בר אידי, אמר רבי יהושע בן לוי, איך וויל דיר עפעס זאגן בשם רבי יהושע בן לוי, אז רבי יהושע בן לוי געפסקנט הלכה כרבי שמעון בן יוחאי, זאלסטו וויסן ווען איך האב א גיורת, אונטער דריי יאר אלט, זי וויל חתונה האבן צו א כהן, יא די כהן קען חתונה האבן מיט אזא סארט מיידל, פארוואס ווייל מען פסק'נט ווי רבי שמעון, אזוי האט רבי יעקב בר אידי געזאגט בשם רבי יהושע. אמר ליה רבי זירא, פרעגט רבי זירא צו רבי יעקב בר אידי, אמר רבי זירא לרבי יעקב בר אידי, בפירוש שמיע לך, האסטו דאס קלאר געהערט פון רבי יהושע בן לוי אז ער האט געפסק'נט ווי רבי שמעון, או מכללא שמיע לך, אדער האסטו נאר געהערט אז רבי יהושע ער זאגט עפעס א מימרא, וואס פון דארט קען איך אויסלערנען אה זאלסטו וויסן הלכה כרבי שמעון בן יוחאי. אויף דעם וועט די גמרא פרעגן, פאר מ'וועט אריינגיין זען וואס האט געענטפערט, מאי כללא, וואס וואלט דא געווען עפעס אזא סארט כלל כאילו האסט געהערט עפעס א צווייטע זאך, וואס פון דעם זע איך אה רבי יהושע בן לוי געפסקנט ווי דער רבי שמעון בן יוחאי, מאי כללא, וואס וואלט דא געווען עפעס די מעשה וואס מ'וואלט געקענט דערציילן? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי געזאגט, אז עיר אחת היתה בארץ ישראל, ס'איז געווען עפעס א געוויסע שטאט אין ארץ ישראל, שקרה עליה אירע, ס'איז אויסגעקומען עפעס א שמועה דארטן, ס'איז געוויסע משפחות וואס טויגן נישט. ושגר רבי, רבי האט ארויסגעשיקט א שליח, וועם האט ער געשיקט? עס איז רבי רומנוס, ער האט געשיקט רבי רומנוס, און בדקן האט בודק געווען וואס איז די מעשה אין יענע שטאט. און למעשה מ'האט געטראפן ומצא בה גיורת פחותה מבת שלש שנים ויום אחד, וואס האט חתונה געהאט צו א כהן. ווי די ירושלמי זאגט שוין ס'אויסגעקומען א גאנצע משפחה, יעצט נישט געווען זיכער וואס טוט זיך דא וואס איז די הלכה דא, ס'איז א גאנצע משפחה וואס איז דא, למעשה די באבע וואס זי לעבט נאך, און זי וואוינט נאך מיט איר מאן, אבער בשעת ווען זי האט חתונה געהאט מיטן כהן איז זי געווען א דריי יעריגע קינד, אדער ווייניגער ווי דריי יעריג, אבער זי איז געווען א גיורת, און די שאלה איז דארטן האט עס יא געמעגט געשען האט עס נישט געמעגט געשען. והכשירה רבי לכהונה, און זאלסטו וויסן רבי האט עס מתיר געווען, רבי האט געזאגט יא ס'איז אלעס פיין און וואויל, זי איז נאך געווען א קליין, זי איז געווען אונטער דריי יאר אלט, פארדעם זאלסטו וויסן ס'איז פיין, די משפחה איז okay. און ממילא, היות רבי יהושע בן לוי דערציילט די מעשה, פשט איז קען איך ארויסלערנען פון דעם אז ער האט פארשטאנען אה די מעשה איז ריכטיג, די מעשה דארף מען איבערדערציילן, פארוואס ווייל למעשה די הלכה איז ווי רבי שמעון בן יוחאי. אבער למעשה אמר ליה, רבי יעקב בר אידי האט געזאגט זאלסטו וויסן, דו פרעגסט מיך צו איך האב דאס קלאר געהערט, צו ניין יענע מעשה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן בפירוש שמיע לי, איך האב עס קלאר געהערט פון רבי יהושע בן לוי, אז ער האט געזאגט זאלסטו וויסן הלכה כרבי שמעון בן יוחאי. נאר די גמרא קלערט, ואי מכללא מאי. לאמיר גיין מיט די צווייטע route, לאמיר זאגן ס'וואלט טאקע געווען נאר פון יענע מעשה, נו, וואס וואלט געווען די חסרון פון דעם? כאילו דו פרעגסט מיר פארדעם, קלאר געהערט אדער פון די מעשה? כאילו ווייל אויב וואלט עס געווען א מעשה וואלסטו מיר אפגעפרעגט. לאמיר הערן, ואי מכללא מאי, וואס וואלט דיר געשטערט ווען איך וואלט עס ארויסגעלערנט פון דעם סארט מעשה? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דילמא שאני התם, ווייל ס'קען זיין דארטן איז אפשר אנדערשט, הואיל ואינסיב אינסיב. ס'איז דאך דא אזא היתר, ווי מ'וועט זעהן באלד, מ'האט שוין גענוצט אזא היתר אויף אנדערע פלעצער, אז יא, וויבאלד מ'האט שוין למעשה חתונה געהאט, פיין, מ'גייט זיי נישט אפהאקן. אין אנדערע ווערטער, רבי שמעון יוחאי געפסקנט לכתחילה זאלסטו וויסן די כהן קען נעמען אזא סארט מיידל. קען זיין אז אונז פסק'ן מיר באמת נישט אזוי. איי יענע מעשה וואס רבי האט טאקע יא אזוי געפסקנט, פשט איז דארט שוין געשען, נו אז ס'איז שוין געשען גיי איך נישט אפהאקן. און וועגן דעם קען זיין דארטן א סברא צו זאגן הואיל ואינסיב אינסיב. און ווי נאך זעה איך אזא מושג, אה ווייסט האסט שוין חתונה געהאט לאז ווייטער גיין. זאג איך דיר אזוי, דהא רב ורבי יוחנן דאמרי תרוייהו, בוגרת ומוכת עץ, וואס איז ווען א בוגרת, אונז האבן דאך געלערנט ס'איז דא שיטות וואס האלטן אז א בוגרת איז אסור פאר א כהן, אדער מוכת עץ, ווייטער דא שיטות איז אסור, מ'רעדט דא אלץ פאר כהן גדול, שטייט דארט לא ישא טארן זיי נישט חתונה האבן צו א כהן גדול, אבער ואם נשא, אבער אויב למעשה האבן זיי יא חתונה געהאט, נשוי איז דאס פיין, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אזוי האט רב מיט רבי יוחנן געזאגט. זעה איך דאך דארטן אז ס'איז דא אזא מושג אז איינמאל מ'האט שוין חתונה געהאט, לאז אפ ס'איז פיין. און ממילא האט רבי זירא געטענה'ט, ווען דו וואלטסט מיר געקומען זאגן זאלסטו וויסן, איך קען עס נאר פון די מעשה וואס רבי יהושע בן לוי האט דערציילט אז רבי האט זיך געפירט אזוי, דאס וואלט איך דיר גלייך אפגעפרעגט, איך וואלט דיר געזאגט ס'איז נישט קיין צושטעל. רבי שמעון בן יוחאי זאגט זאגט לכתחילה קענסטו נעמען אזא סארט פרוי, און פון יענע מעשה זעה איך נאר אז אויב ס'איז שוין געשען קען איך עס צולאזן. די גמרא טענה'ט גלייך, וואס הכי השתא? וואס, דו ווילסט מיר אפפרעגן פארוואס ווייל אם נשא נשא, און פון דארט זאג איך וואס עפעס? קענסט נישט צושטעלן צו דארטן, ווייל בשלמא התם, דארטן ביי די בוגרת, סופה להיות בוגרת תחתיו, דארטן נאך דא א סברה צו זאגן, אם נשא נשא דו ווייסט פארוואס? ווייל סוף וועט anyway זיין אז זי וועט ווערן א בוגרת אונטער אים, אדער סופה להיות בעולה תחתיו, אויב זי איז א מוכת עץ, למעשה צום סוף איז עס anyways געשען אונטער אים, וועגן דעם דארטן דא א סברא צו זאגן אם נשא נשא, און ממילא דו קומסט אפפרעגן מיט דאס און זאגן אה, דאס וואלט נישט געווען קיין תשובה. ווי די גמרא דערציילט יעצט זאלסטו וויסן, מה שאין כן, אבער לאמיר אויספירן א מינוט, הכא סופה להיות זונה תחתיו, אבער דא קענסטו נוצן עפעס די סברה אז סופה להיות זונה תחתיו? אוודאי נישט. so אויב למעשה האט ער גע'פסק'נט זאלסטו וויסן ס'איז okay זיי קענען בלייבן צוזאמען, איז נישט דא די סברה צו זאגן אה ווייל שפעטער וואלט עס anyway געשען. ניין עס וואלט נישט anyway געשען. ביי בוגרת, ביי מוכת עץ, דארטן איז דא א סברה צו זאגן אם נשא נשא. אבער דאס וואס מ'האט דארטן וואלט נישט געהאלפן דא. איז די פאקט וואס דא האב איך יא געזאגט זאלסטו וויסן ס'איז פיין זיי קענען ווייטער וואוינען, איז דאס נישט ווייל מ'האט געהאט עפעס אזא סברה אם נשא נשא, נאר לכתחילה האט ער געהאלטן ס'איז אלעס פיין. און ממילא די אפפרעג וואס דו וואלסט דא געוואלט זאגן, אה, הערסט עס נאר פון א מעשה איך קען עס אפפרעגן, די אפפרעג וואלט קיינמאל נישט געווען קיין גוטן אפפרעג. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן, סיי ווען ער האט עס קלאר געהערט איז דאך אוודאי גוט, אבער סיי וואלט ער געענטפערט צו רב זירא, ניין איך האב עס נאר געהערט פון יענע מעשה, דאס אליינס וואלט שוין אויך געווען א גוטע ראיה אויך. ווי די גמרא דערציילט טאקע אז רב ספרא מתני לה מכללא, אז רב ספרא האט אביסל אנדערש פארשטאנען, אז ער האט טאקע פארשטאנען אז רבי יעקב בר אידי ווען ער דערציילט עס, זאלסטו וויסן איך האב עס נישט קלאר געהערט פון רבי יהושע נאר וואס, טאקע, פון יענע מעשה פון דארטן ווייס איך עס. נאר וקשיא ליה מ'האט אים געפרעגט איין מינוט, למעשה אפשר דארטן אנדערשט, אפשר איז ווייל הואיל ואינסיף אינסיף, אבער לעולם פסק'נט דאך נישט ווי רבי שמעון בן יוחאי, און משני להכי נאר אויף דעם האט ער טאקע געענטפערט אז די תירוץ איז אז נשא נשא וואלט קיינמאל נישט געהאלפן, ס'איז דא א סברא ווען איך זאג אים נשא נשא, ס'איז נישט סתם אה ווייל ער האט שוין חתונה געהאט מעגסטו ווייטער גיין. און ביי בוגרת האב איך א געוויסע תירוץ, ביי מוכת עץ האב איך געוויסע תירוץ, אבער די תירוץ פון דארטן קענסטו נישט אריבער נעמען צו דא. איז די פאקט וואס מ'האט זיי למעשה יא געלאזט ווייטער חתונה האבן, איז פשט איז ווייל מ'האט פארשטאנען הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן יוחאי, אז א קטנה, אז נישט דווקא קטנה, ווען זי איז ווייניגער פון דריי יאר אלט, זי איז אבער א גיורת, מעג זי חתונה האבן צו א כהן, און וועגן דעם האט רבי פארשטאנען, אה, די הלכה איז ווי רבי שמעון, אויב אזוי איז די משפחה נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז אלעס פיין און וואויל. ענדיגט די גמרא צו, און די גמרא זאגט, ההוא כהנא דאינסיב גיורת פחותה מבת שלש שנים ויום אחד, ס'איז טאקע געווען עפעס א כהן, וואס ער האט חתונה געהאט מיט א גיורת וואס איז געווען ווייניגער פון דריי יאר אלט. אמר ליה רב נחמן בר יצחק, רב נחמן האט בר יצחק האט אים געפרעגט, מאי האי, וואס איז די מעשה דא, וואס טוסטו דא? אמר ליה האט אים געזאגט, וואס הייסט? דאמר רבי יעקב בר אידי, רבי יעקב בר אידי האט דאך געזאגט, אמר רבי יהושע בן לוי, אז הלכה כרבי שמעון בן יוחאי, וואס מען מעג, מען האט דאך גע'פסק'נט ווי רבי שמעון, און מילא וואס איז די פראבלעם, דאס האב איך געטון. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, זאלסטו וויסן, זיל אפיק, לאז שוין אפ דעם שידוך, אזוי זאגט רבי נחמן בר יצחק צו יענעם מענטש, זיל אפיק לאז אפ דעם שידוך, ואי לא, און אויב גייסטו דאס נישט טון, מפיקנא לך רבי יעקב בר אידי מאונך, וועל איך דיר ארויס רייסן פון די אויערן דעם דין פון רבי יעקב בר אידי, אין אנדערע ווערטער כ'וועל דיך אריינלייגן א חרם, ווייל זאלסטו וויסן, מען גייט נישט מיט אזא מהלך, מען טוט נישט אזעלכע זאכן, און אויב לאזט נישט אפ די פרוי, כ'וועל דיך אריינלייגן אין חרם ביז ס'וועט דיך ארויסגיין פון די אויערן דעם גאנצן עס פארגעסן פון די רבי יעקב בר אידי, און וועסט פארשטיין אז אזא זאך טאר מען נישט טון, ממילא גיי דיך שוין גט'ן, ווייל זאלסטו וויסן דו ביסט א כהן, און גיין חתונה מיט א גיורת וואס איז ווייניגער ווי דריי אלט, זאלסטו וויסן דאס טארסטו נישט טון.